Olümpiavõitja Gerd Kanter jõudis koju. Kuldmedalit kaela saades Kanter Eesti hümniga ei vääratanud. Enne siis seda tähtsat etteastet ma ikka natuke üritasin neid sõnu meenutada. Olümpiavõitja Mantti Pärija pärast muretseda ei tasu, kinnitab olümpiavõitja isa. Voodi välke ma ei tea. Ma arvan, et võibolla ikka midagi hakkab tulema ka. No, ma vahest isegi õpetan, kuidas poega teha.